Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Disemboror 20 tarík, 2025. Miyu TVr torfóttu añí onorár bái Salman. Onorá ze honó kiyóttun Miyu TVt hóbor ya mocowara dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé Imo ya WhatsAppor zoriya dit faribá. Onorár awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Añára Rohingyar tonzim ólor lidar ólorttún beca beci húciyar táa foribó. Kiyá buli hoilé, Rohingyar tonzimor namoré hóraf goríbollái, Rohingyar tonzimoré báñgibollái, Rohingyar ettefakore báñgibollái batel ól hámica mouka tuwát táke. Ze honó mouka loiyóre, ze honó torika loiyóre Rohingyar bútor fosad foida goríbollái, Rohingyar tonzimor namoré hóraf goríbollái, Rohingyar tonzim ólore báñgibollái kucíc gorát táke. Ehóntu ekkán vidiyo faiyí de, vidiyo gán ek mac agor. Ei vidiyo gánor mazé ekkán voice clip fúna zadde, yíanor mazé uggúa Kutufalongot tákoiya Rohingya zone hoódde fúna zadde. Ehón Rohingyar bútore dhoóñr dhoóñr alem ól asé de, éçe bútor uggúa alemor nam óilde Moulana Imam Hosen sáb. Ei Imam Hosen sábore Kutufalongot tákoiya Rohingya zone fún goríyore mobailor mazé galali gorér. ARSAr hélaf kiyólla hotá hoiyódde, en hoiyóre burára hotá ókkol hoór. Ei Moulana Imam Hosen sábore kotol goríbou buli hoi, holla loi félaibo buli hoiyóre mobailor mazé hómki ókkol dedde héndilla voice clip yíanor mazé fúna zar. Yar bade ar beca beci galali gorédde héndilla fúna zar. Ehón hotá óilde, Moulana Imam Hosen sábe zodi asólor mazé ARSAr hélafot honó hotá hoiyé de, en óiye de óile, yíanollái sámasami boiyóre, muala goríyore, yíanor somadan gorónnan dorhar. Ehón mobailor mazé zodi endilla fún goríyore burára galali ókkol goríle, yíanor duara ki yíanor somadan óibo né? Lekin Moulana Imam Hosen sábe hoódde, añí honó halotor mazé ARSAr hélafor honó hotá nohoi. Borong se boóut cómoi ei Moulana Imam Hosen sábe ARSAr fokkó loiyóre ARSAr mikká beca beci hotá wagera hoiyé de héndilla rekod asé. Ehón ze manúiccáye Moulana Imam Hosen sábore endilla burára galali gorér, íba ki asólot ki ARSAr manúic né? Añáttu tó lagedde manúic íba ARSAr honó manúic no. Manúic íbaye saádde ARSAr namoré hóraf goríbollái. Ze manúiccáye endilla burára galali gorór, Moulana Imam Hosen sábe ziyán hoiyé, tuáñra munafek buli hoiyé, asólotor mazé tuñí uggúa fasek, tuñí ezzon doyus, hádisor mazé asé ze, "Ad-dayusu la yadkhulul jannah." E hádis mutabek tuñí tó jonnotot no zaiba. Yar bade tuñí tó musolmanor listor mazé de foró né, yían cóndo asé. Kiyá buli hoilé, Allar nobi hádisor mazé hoiyé de, "Al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Hóde háñthi musolman hóde ói manúiccáre, ze manúiccár mukór hotá loi honó manúic hoctho no fai, ze manúiccár áte honó uggúa manúice hoctho no fai. Tuñí tó uggúa moulovi sábore kol goríyore ufén endilla galali goródde, tuáñr bútottu imane nái. Tuñí nizoré nize boóut dhoóñr uggúa elómdar sábit goríbar kucíc gorór. Tuñí nizoré nize boóut dhoóñr uggúa katel de híyano sábit gorór. Tuñí nizoré nize dhoóñr uggúa habil de híyano sábit goríbar kucíc gorór. Asóle tó tui uggúa bekuf. Tui zodi salak manúic óti, kol goríyore endilla uggúa moulovi sábore galali no goittí. Tottú zodi asólotor mazé zodi ARSAr tonzimor dorot tákito, tui zodi ARSAr manúic óti, tóile ARSAr naforon hóraf óde endilla ham tui no goittí. Asólotor mazé tui munafek, tui óilde doyus, tui óilde fasek, tui jonnotot zabi né yíano cóndo asé. Tui zodi touba no goille jonnotot zai no faribi de yíanor. Ói Sudanir fua. Hello. Ji, hon na. Hon na no, toré añí, ó Allah. Toré añí hon fai no sai agi. Tái tuáñre ki goijjé bái, tui galali gorór ba honta? Noi, noi, tui, mane, Alikinor biruddé waz kiyólla gorór de yían hoó agi. Alikinor biruddé? Eh? Ó, Alikinor biruddé, dolor biruddé de añára to hotá no hoilam. E tor waz hoiyé de tui niki Alikinor biruddé waz gorór de? Ó, hoçé hín, ekkán document dahái faribá né? Añí honó dolor biruddé endilla goijjí de. Tui more waz niyan hoó agi. Añí dolor biruddé goijjí de yían document dahái faribá né? Tui more waz né? Ji. More hontú waz? Añí milad Arussunna tu goijjí, Hanif sáb tu goijjí Buhári. Tui ki Buhári foijjó de? Buhárir ortó ki? Onoré dui fosno goittó laiggé, one galali gorón, one musolman hoódde, one musolman ek bái ek bái galali gorá, yián to háram, one ibá ki hoitó laiggé, one bála maincór foriso don, abar galali gorón. Hé, tui moloi os né, yián hoó age. Hé? Moloi os né? To moloi noóile hoiyí né, hoiyí do, yián hoiyí to. Tui moloi don document dahái faribi né? Document hoilla gorí dahái faribo, one nila mazé, fon gorí zañsa gorón. Ki hoitam? Zañsa gorón foribo, ete to one ar sóbi fai, sóbi yián dile ibá doura hon salot foijjé, hattú foijjé fus gorón. Tui Borma hon farar? Rammi Bilor, añí. Ramma Bilor? Ji. Tui Borma ki hoití? Añáttu Bormat ki gorá foribo, no aiyé to onottú ki fusár lobar diyan hon. Añáttu fusár lobar de tor añí hoiyó tare fai no, hoitore tor hollai bayan lefara bolla. Ji, aiyón to re, añáre one zettún sóo ettún lot faiban. Zettún sóo ettún mazé lot faiban. Tui beci geramir bol dehós bole? Hare hoi. Hé? Hare dahái? Tui geramir tor bondi onni Sudanir fua? Añí geramir bol dahái hare, hare hoto i, one ibá ki, one, tui geramir bol dehós de, one hoó age. Hare geramir bol dahái, dahái hare, document dahái fariban né? Añí to, añí Ruáingga geramir bol kene dahái? Añí tore faile bo tor hollai ba añí loi milim Sudanir ba. To tui jalai ke goro, tui Chowdhury sorasori aiyóre hotá. Hé, hoi ta ton ho, tui tor thikana de. Ar beggúne lot faiba, tui ar ehón Nur Ali Farali lot faiba, Nila Ali lot faiba, tui honnát faiba, ar thikana do, ar tui honnát así, ar thikana do. Tui Kutupalong aiyí aibi na ho? Kutupalong añí fottí din, sob somoi wazot aiyí. Accá, aijja ai. Aijja ar Kutupalong bazar tai kol dis. Hé? Aijja Kutupalong bazar tai kol dis. Te Kutupalong bazar tai kol dile one ki goriban? Tor holla bole re. Lot kara ki bolla? Te karon ki? Karon tui Alikinor biruddhe waz kiyólla goródde? Alikinor biruddhe waz gorí tui document dahái fariba na re? Document tui eçe, tor añí yá dahái document. Hé? Tui document ai, tui Kutupalong bazar tai kol dis. Accá, thík asé, tóile. Hoto tari ho? Hé? Ar to sob somoi, ar to Kutupalong to sob somoi abar. Sudanir fua, giya 5 joma thana na, Sudanir fua, boñjire, boñt didi, boñt didi, hodin haibi Sudanir fua. To tui galali gorónor mane ki? Galali gorón zodi munafek galali gorón, abar galali. Tui añí faile galali no, tui añí faile guri to tui mor, tui sói zodi bála manúic óile, sói manúic óile, muntu aiyóre hotá hoó de na, muntu sorasori duc hon ekkán, tuáñr to hosuri yián óiye, uán óiye, engori dahá de na. Aij done tui galali goró de, in to musolmanor ham de no. Tui bála manúicor ham de no. Tui buzurgor hotá de, tolan tor Há, buzurgor hotá hoiddé no, tui bála manúic to hotá yián hoitá na, en hoitá sai nai. Añí bála manúic no, añí zogora de manúic, añí manúic dine duwa. Zogora de manúic, zogora de manúic óile in bála manúic ham goré de na. Ei, in dine háraf gori de añí, tori gora bolla, tori gora bolla, tor dahá diri ya. Ani ki? Hé. Accá, tui to hon dol, to tui hon dolor commander hon sai? Are ya. Añí hon dolor commander hoitam ne? Há? Tor bafor commander, añí tor bafor. Ar zorur tuáñre buzí faijjí, tui to munafekor commander de laga to. Munafek? Há, munafek kene ki hotá hoó de, zogora de din de munafek kole na. Bála manúic to no de. Tor baf, tor bou, tor zerfa, tor beggúne zora nai, Sudanir fua. Tui haram munafek dako de, Sudanir fua. Há? Tui to zogora dibar hotá hoó de munafek kole na hoó, zogora de de, zogora di. Há? Accá, thík asé. Añí, tui to añí Kutupalong bazar óile aiba de na? Kú bazar, bazar tóile aiba de na? Accá, thík asé, tóile tuáñr to mane procacon beggún kinna asé de no? Accá, thík asé, tóile. Accá, thík asé, tóile. Accá, munafek hara hoó. Há? Kuran Córif dóri munafek hoó de na? Há, to zogora, añí ekku tuli zogora félai, zate musolmanore, musolmanore zogora diba ki, bála manúicor ham niki, munafek no goré de. Tor munafek hoó de ni? Há, tui hare hoó de? Dada, tui Kuran Córif? Há? Tui Kuran Córifor ayat ki buziba? Tui Kuran Córifor ayat ki buziba? Tui botón cúrur maze tui galali goijjé musolmane goré na? Ei Kuran Córifor ayat to dolil diya fore. Ar ayat to dolil no rake tui galali goijjó. Dam dam galali tui goijjó, in bála manúice goré de na? Kuran Córifor dolil de tui tui bála manúice goré de na? Tui bokot de kiyólla, tui mobile maze bokot de kiyólla, karon ki? Há? Tui moloi no, tui moloi no, sakri bari, tui Borma Ar tui yián uán fore, ar tui yián uán fore, ar tui, há? Tui moloi no, tui Borma zugura goijjós na, era, era, ya tui, ai, ya tui, tuáñr bútore munafiki asé de yián to tui dóra dila. Munafik tui galali ekkú goijjó, tui zibonot Bangladecot no honikka tui tiyani, honodin munafik manúic honikka tiyani fare. Munafik manúic hono zagat cánti no fai, mone goriban. Haro hodin hol. Há? Há? Tui Kutufalong baba kemfor bútore bútore tákiyore, obosta deká deki, tuáñr za dekír. Kemfor bútore táki tui zorur hozone zoraiyó, er zedún zoraiyó de ar de ciyar dila, obosta buzí dile. No zoraile tui zorar hotá honodin hoi no fare. No zoraile tui honodin zorar hotá hoi no fare. Há, thík asé, zoraiyó de, zoraiyó, thík asé, zoraile tui Kutufalong bazar tái zoraiyó. Kutufalong bazar tái zoraiyó, thík asé. Tui hon dolo. Añár hotá fún, añár hotá fún. Ji, ji. Moloyes ne, moloyes ne? Há? Moloyes. Tui moloyes den tuáñre thíkana di fella. Te abar ki hoitam? Abar ki hoitam? Accá, tui Kuran Córif foijjós? Há, thík asé, Kuran Córif no fori, añí to za borabor ta foijjí ri, to onor ki borabor biyan hon? Tui ekkán Kuran Córif forto hoibi na, ar montu ki boiyó re? Ar to ere mobailor maze Kuran Córif forto to mobaile tuáñra fore, to samna samni buzar loi bada. Zin zin buzar loi fore, i samna samni buzar loi bada. Zin zin buzar loi fore, engine dao, i to. Mani, dari hoto lamba raki, manúcor bóut di, bóut di, hodin haibi uçá, manúcor bóut di, hodin haibi uçá. Bóut di diyan, dukan dahái fariba na, honekkán sun saman dahái fariba na, honekkán bóut di diyan. Waz gori din, waz ne? Ken, añí ki goijjí? Wazot ki goijjí? Waz gori fanos? Hare ki hoiye? Wazot ma hare hoti goijjí an ho? Nica háite háite uçá, zibon borbat di uçá, ya waz gori, nica, waz gori uçá, dari hodin raki. Nica, nica háiye de, tóile tui zorur, tui nica tui háiye de, tui nica há, ar zibon, nica, tui nica há táka hoile are? Tui hoddin amalla hoi dibi. Há, tor báca endi laga hoide, tui mor, tui baf, tor báca endi laga, tui musolman na, sóiyi musolman na hoi fariba na? Tui kafer na musolman uçó? Há? Uça tuça ki? Uça tuça ki? Tui zatiyo munafek de dahá za. Tui zatiyo munafek de dahá za, tui gala cúru gora. Accá, tui mole emni an hoó ge? Ar tui mole tole no lage, tui bazarot ai. Tui mor, tui ere bútore bútore beçi ende de, ho, tui hontu gala like gora, cúru cúru de, somosya ki to? Ai to, há? Tui bazarot ai. Há? Kutufalong bazarot aile goribi ki, tui bazarot aile goribi ki? Házar to manúic asé ki asé, duniyar palta dahá asé, musolman asé, musolmane gala gori de, musolmane ham ne? Tor holla.